Mana bang ke netum hedi kedo lake Tengaralangso adim mas do. Oh no, sita bang sar. Dola punu besar eh. Ko YouTube along theplak. Non netum kedam lake anon place chinine chinine. Chinine netum amar agari sina ke yapon netum chinine, ma gari sina yapon bom jo. Konat ne gari bang kangton nangji. Konat ne yang chuti dami la chalo netum. La chalo. Destination ne hadak di kong dei. Just keep and watch. Netum bang ke hedi arso chingki chingki me tan tan. Nama banghini pen lo. Chepong pen ne. Yo, yo. Paklang bang tumi ya ho arso si tha anung thapon le le. Yo, halatum ta arso pen yo bang yo. Tum bang ke yo avelo. Hai pen ok sar dei. Hai ni. Anjir pi along le dana pusi gari thapo. Dei dei hai pen hai ni. Enjoy. Alam ong sa pen amai dam ring dai ne pon soi soi ni mati. Lasi ekdom chupa enjoy pon dere tilo. Okol jang e long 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 dere tilo. Hai tum chalo okol jang e. Okol jang e rinde dia lo ne ke la la chepong anjir pina chipi bo tang ho. Ma ekdom ning arong thoi lo. Ning jirpi bang anta pinan dia lo ya. Oh no, sita bang sar. Dola punu besar eh. Ladak a view hedi lang mesen mene. Yo, lason helo ya view bang yo. Lang don atum. Itum bang lapu la chepong sang ho, chepong phang chong sar la he. Latum me la, lapen ni, hala, aphi, hana pa jui dei. Aphi kedo atum bang non tun sik bomlo, netum bang lapu ne jui dun chora bang lo dei, anta tun thek ya, tun thek. Amar itum bang la nanglitum aphan hedi ladak Tengaralangso, Terenglangso, Terenglangso. Oh, Terenglangso adim lo hedi. A view point koson ma nanglitum aphan paklangpo. Lalo lang yo. Tum ladak hedi Terenglangso pu adim he lason helo yo, nanglitum ta vang-ik hur tha. A place bang ke lason lo yo, mane la tovar lo, la tovar abet. Ni bang arleng ave netum det jo. Adim he lason lo yo, lang mesen adim a place bang. Oh da. Lang mesen guys, non netum paklang man bompo. Nanglang non, don atum. Don atum, non abang netum kedo lake hedi. Terenglangso alongsi do, lapen netum ladak kevang pulo, kopi kam si itum kevang pulo tangte hedi lason akam aphansi kevang yo. Kecho akam aphansi itum ladak an kevang, itum jo, kevang vang itum lapu-an he dei. Lapu la theplak abang he dei, labang he. Bako YouTube along theplak. Kopi pusi ke theplak ma, pu de phao kechong pusi lake theplak tilo. Non ke la phao angchun tilo. Mane abang chupa rop puthola ni ason hedi mane la broiler si non chupo pulo dei. Lasi non omso pen te itum keto nani a style dan dan paklang po lasi nangtum kecheng men kecho te la lapu bang ke an kemung lo dei. Laso an abang ke bara sang lo lake yo. Kemung e bap theine theine ya ta mulang den nang mane chopor chinipo koson ma chumesen ma chunu dak ma mema mane ma. Lasi.